Yén asugra Ratu Dalem, rauhing Prajapati Aputra, titiang matur ayah. Wénten keni sod-sod cakra wibawa, keni wibawa. Titiang matur sisip keni ayah titiang katur, mangda tembus wetan Ida mitang pamargi. Anana sugrane dum. Ratna jaga manangke. Tan arsa tan kama. Muang mudeng serat menyelip. Egok-gok petak mengibar parot. Liang seliok usak, usak. Gelis sampun wénten ring pempatan agung. Ratna bengong-bengong. Nanya kepang tangan. Mapamit jaga mararaos ang atma. Sugra, sugra, Ratu, sugra, sugra. Sugra, Ratu. Aduh, maaf. Titiang kaula dué nembé yuakti titiang. Napi paran titiang? Titiang dot karidup, Ratu. Tan sida titiang surat titiang ajak macorét. Nanteg anak nanging. Nanteg anak. Inggih lugra Ratu, lugra ampura déwa. Titiang, titiang panugrahan, titiang, titiang pamargi, titiang banten ngraosang, wantah manah titiang ning tan wénten dosa, tan wénten pracoda, tan sanang malih titiang ning Ratu. Angob kaginawa yuakti titiang mragi prabawan Ida, tan sanang malih nyangan pada ring jagat Ratu. Ledangan, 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 Ratu. Titiang sadurung ngraosang, titiang matur sisip dumun, sugra nggih, sugra, sugra. Oh, kéto benak kentek luung, dan lain. Sangsara, sangsara. Ya. Iki nak sampun teka ragane gelone. Nggih, wonten iwang sira niki? Alih-alih jua nih, mukulat. Ah, nan sing orang adan nih. Oh, nggih, nggih. Men, nu ada maine ajak pat. Nu kén ada kena, Bon. Coba kan malu. Enak-enak orang Sentana. Nggih. Kene. Oh. Ngomong bener-bener udah mengah-mengih cara rumah. Nah, kenapa ngingatin nih? Nyén nu teka main nih? Busan, busan sana. Sentana wae, jani kan ada nu sedang geluh sehari-hari. Panak, panak gitu artinya sentana tu. Panak tu nyén geluh nih kereng biasa sehari-hari. Ini nak sing ten ngomong gitu. Dia nak maruang samar, marung orang adan, marung adan. Jani munyinya besik sentana. Nah, lén kén, lén. Pernah. Pernah artiné ado masih teka ngalih. Lén kén panaknya ada mai. Usan kan orang kéné. Oh. Apa, nah, apa tuh? Soman, nyamo. Apa nih soman? Nyamo. Oh, menyamo. Oh. Ngomongnya nih benar-benar. Kéngkén cara jumah. Nyan cucu kok ngomong. Ada cucu mai. Oh, ada, nah. Nah, cucu kan ngomong. Nah. Ya. Aing nah, tiang bener kal ngomong, tiang bener kal ngomong. Biasa, ya, biasa, cara di rumah. Oh, nah, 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 anggap bo malu né, rerama né, rutut ke tiang, tiang, nah. Nah, ada rutut jani bo ngalin tiang, ya, onyang né jani rumah. Nah, né coba masih maan mitung ngajak panak-panak, eh. Nah, sing bagus ya malu orang. Bagus yang bagus. Bagus, bagus. Terus mau gerung. Bagus. Ibu sama jom. Kemudian kalau ngopi ya di Sekala. Coba sing ngidang nang ada yang di ngopi ya. Bisa mega gurih teng kerang. Ah, nasi, oh, nasi, gitu. Nasi nduk, nasi nduk. Nah, nah, kéné tiang, tiang, tiang guru jani. Nih. Nah, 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 malu ngoyong satonden. Oh, takon sing gitu. Sing ngopi malu sik tukang gurit. Punyung ayab, ayab, nah, ayab. Ayab, ayab, ayab. Baru nah, kang Bang malu né, apa ya? Nah, apa adané sing ada deh. Ya, apa ada? Iya, ada, ada. Nah, punyung, punyung. Bareng, nah, punyung ditu dah penek. Nah, ayab. Ada itu nih. Nah, magurit jani gitu. Makawin jani gitu. Walau dina mula. Masin sap. Sing bisa tiang masin. Nah, biasanya rutut langsung masin, coba kan langsung masin dia. Uku bala, uku ugu dina ané mula. Tuh, nyén jani sing uku nugu kan. Uku kalah oh jani. Nah, kéné ya rutut pang sing makelo. Nah, pang sing makelo, sing gitu. Kénkén kekeneh jani. Nah, kéné tiang kan bawa satu acara satu busan, né tiang ngitung bejak panak, jak mbok, jak rumah keluarga, keneh ke nunas rutut tepung tawar ditu dikremasi, dibedo. Hop. Sing ada apa? Yén sing kedas kénkén. Mamigra. Nggih. Ampun, ampun. Nah, ampun maulah nak kéné sebenarné. Ru sing ngelah pipis pésér liung. Sing nak bo nyang, bo pragat, nak bo maan di banjar. Nak keneh kéné ja pangidang maraga ateng di banjar, nah raga lekad ja mula supati, keneh pang pragat jumah. Kéwala ya, ya, unduk, nak ida sesuunan di pura désa, nak ka banda antuk kéné. Galah. Ati pakobat di gumi nak bajanjangan. Oh. Makané jani titip tiang malu di Tabanan, nyanan rencanané langsung. Langsung tiang tanggal 23 ngaben langsung ngelanus. Penyajan. Penyajan, penyajan. Ngalaben. Nah, kangwang yén soal tongos ditu kalau dikremasi di bedo. Di bedo. Di bedo. Nah, sehubung dengan itu ada tiang mai jak panaké, jak cucué. Nah, jani yén sida bon, da nak nu kéweh-kéweh gitu, apa kalau ada ke nah peduli kéné nyén, kéné nyén. Nyén ru, nyén nan. Suba nawang di Sekala, sing demen. Ah, kal maratan sentana. Nggih. Artiné yén suba kéto, pastika ikhlas, rukun, to dasar pokok. Nah, ikhlas, mana kalau ikhlas, keikhlasan. Dija kadé maan mutang né, nyanan. Nah, lurinang to itu. Nah, ru nah, sug suba pajalan, sing nyual, sing nempal. Suba dengan sentana mabanjar nyanan ngamuk gitu. Nggih. Suwireh ru ngelah adané désa pakraman, ngelah sema, tami nggih kan leluhur. Ada awiané. Yén sakarin nunas tirta to ngidih pakéling pajati binasara, pakéling ring Prajapati. Lén kan nunas tirta. Nebus lah, ampun. Sing ja nebus, pakéling. Oh, nggih. Ya nebus to sing dadua tirtan keteben, tirta mamungkur, sing itu. Jadi pakéling niki. Pakéling lén nyucuk. Ring di Prajapati. Ring Prajapati, suwireh pamulih, teka, jani mulih ka umah wayah. Ya nunduk tongos, ditu sema, ditu sema patuh. Artiné ditu Rajapati, dini masih Rajapati. Kalau kenyataan jani désa pakraman. Ngelah. Nggih, nggih. Gitu. Ru bekel ngenan kuangen abesik. Daging ngginah bolong sia keto. Sing kayang suud masiram. Nah, tadi catet. Kuangen madaging ginah bolong sia. Pis kertas kanggoang teh 5.000. Suud masiram sang layon. Plek ditangkahang. Kalangé ru ngeluur atur ring sesuunan sami. Nunas pamargi. Tekénan ru bang idih nyanan bungan pucuk bang dadua. Pucuk bang dua. Sekar di kuping, pang bagus, makin ngaya. Pas masiram niki, Jin. Suud masiram, sing mau sah sekar, sing itu. Kuangen tuh. Kuangen di tangkah. Yo. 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 Pis kertas 5.000. Ini yang tali 5.000. Ditu, nyan ditu, ditu deh kuangen. Nah, ditu, nah. Ditu. Itu, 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 itu. Enggak, enggak, kan panas. Suba lantas ke kéto, sing kéto. Ditu sida ru kencanang to, suwireh nak lén ngelah pakraman. Pang ada ngaba rarapan tipat duang kelan. Kén kayangan nami ngamel jagaté kelan, sida guru makremasi kelan. Nggih. Nggih. Itu tipat kelan, duang kelan. Meliang ru nyanan sema aji 21 kepeng. Pang beneh polah palih. Beneh tak iket ja kanggoang nyemak 21. Dija beli tiang ditu? Sida makencan. Oh. Bang, nak tu niki belin setra niki. 21, beli di 21 kepeng. Nggih. Pang das bas baatnya nalih benehna ji 250 meli sema. Ah, kéto mau nak sentano, mau anu nih. Nah, tuh. Sing ada ngelah bekel nih. Nah. Makanya tiang sing ada apa, kal bedik-bedik ngidih. Sing itu utamane ikhlas kan tirta ane mragatang ru. Benjang ru kal pragatang, pang ada atur piuning aji sanang deh mrajan, ling beten. Nggih, kan ampun to, ampun. Eling. Nyén amang sap nyén. Bo kéto sing bo dadi ru Déwa Hyang Betara sing to. Nggih. Éngkén ja sarana drika pirengang. Nggih. Pamitang raga, nggih, ngaca, nggih, pangiring mantuk. Nggih. Dé subane rauh puniki ring lebuh diwang gitu nang orang gitu. Nah, ada teh canang pamendak. Tuh lumrah betul segehang sing gitu. Iring ru ka. Antuk macecingak dumun ka Brahma, tunasang ru panglukatan ring Brahma, kan uning wénten kasepungan Déwa Hyang. Mak canang besik. Hé. Kayu péré gén sekar barak. Lem. Nggih, suba kadé mrajan niki menang dumun bangsan malinggih kasepungan nyan. Malukat, wus malukat. Aris mararéang. Malinggih, nah, nggih. Napi ja sawéntené panamyu nika bébas. Nggih. Sampun kénten santanan ruwes, warih-warih ruwes mi. Sing nu dadi ngorang guru tiang to, warih, nggih, Déwa Hyang. Nggih. Mararéan abos-bos. Wénten katuran Ratu Dalem, wénten ngeteh. Nggih. Nijeng sareng kalih. Slegenti. Kang ada ngijeng do kalihné, teka cicing nyen, pungkat bin gedé daya. Hé. Nggih. Ampun, raris kénten nyen, teh puput mau polah palih. Nggih. Makiré munggah, manut désa Kalapatra. Nggih, nggih. Éngkén deh. Ah, bawa aja montor, tetep baka penah buat montor. Nah, kalau kita cara satu wasai nyanan. Yang nak anggap yang sentano nih, nah, anggap sing keponakan. Nggih. Nggih. Nih, asidong ben, artinya pang ning, kemundukan gitu. Pang ikhlas. Nah, pang, nah, ikhlas belajarnya. Nggih. Pun kénten, do, nagih pipis tekén guru ngidih bahas, restu teh mangan jani. Pang sida labda karya. Nggih. Pang antar. Asing rereh, asing silih, asing nak alega, bedik liu, jeg idih dan nyama banjar. Nggih. Dé sing ya nyidang mabuan, Da nika anggé pakayun. Sireh laporan malu ke adat. Suba melapor deh. Oh, nempur mau pragat, mau pragat. Dé sing ada nyénan kaget nak anén sireh nak gredeh né ke banda ben galah nak melinggih gitu. Nggih. Yang pidan durina ditu pastika. Nggih. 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 Kena ampun pakayun niki sareng sami ampun ngajeng wau. Ampun, ampun, ampun. Ampun. Nggih. Ngiring jama pamit nggih. Nggih, tiang ada ben niki pangidih ben becik. Nah, artine cara satuan tiang busan ngurusin kerutut tiang, guru, panak-panak tiang jauhnya. Nyanan do nyen jak nget sing nu gen ditu nyen pikir nyen anu masih sentana nyen unduk ngelih kebutuhane. Pengalihan, rezeki, pengidang nyen mayah utang gitu, peng sing busan nae utang, ada nak piutang, anu ada utang piutang, kala do mau. Nggih. Nah, pemakan. Cicil. Mirip en ru jani bangun mirip sing nganti pepenanak ngen. Nggih. Nggih. Nah, pamekasne artine kengken jenengan panak-panak, cucu, penyak ya menyamo rukun jumah artine segala seguluk sebayan saka. Yen orang abot ya abot. Kan mula ya raga, yen mula ya raga demen magaé. Kewajiban hak dan kewajiban anak. Jani kala ru sing ngidang namiang nyen kau. Nang kau. Tegal cari. Nah, ada apa jumah, nah, artine unduk untuk ngelih kedituane, penyak rukun, pengado jalan, pengalih rezeki. Ngalih rukune kesabaran. Keyakinan ni agama-agama. Ngalah boya kalah, cara lu tenang kan hidup sing ten mesiat. Mesiat ya peteng-peteng ne jak kene. Utama nyen suba karya, Asti Agung Alit Upakara de suba dadi dewa yang. Pakayun nomor satu ane ening. Ngiring mantuk mantan bisa kawin. Ru kan nongkon makawin. Nah, jalan ada aja yang tukang kawin itu. Oh, gitu. Kan ungkak ya kawin. Nah, nah, nu pikirannya sedang anu, ne liu gitu, menu gaé, maksudnya magaguritan kian ne. Ada cekian, ada cekian tentang ne. Da aja ngalih gaé ulih hasil cekian. Nggih, nggih. Nah, nah, nggih. Rahayu, Ang. Nggih. Pada rutut pengman tengosane luung liku disane. Masa-meton maka ponakan, cucu, menantu nyan. Nggih. Rapuh, rapuh, rapuh. Nggih. Segera cangkem ban nyilih sesai beneh ban. Payuk ngajak tutut. Mamargi pangantan. Nggih, nggih. Nggih, rutut pengman, boleh tongos dan luung gitu. Sugra, rasul.